Yeah, there's a lot in life. Okay. So when I'm gonna just bantwana ndicela ngokungatyanga xesha lethu namhlanje. Are we on our life? Okay. There is an important message. Endicela nimame nisisise. Izawunceda bangcwele le nto ezawuthethwa apha, because this is one of abathandazi abamileyo ngalo mbono ka-Africa Back to God. Then unento uThixo athi masilumkise ngayo is very serious. Then ke ngokuba ngaba angasinceda uThixo nimve ngomoya ningabikho nyameni nizawuhlanguleka. Mama. Okay, ngoku sizawunikela ke ngoba ukwazi ubulisa nje bandleni ubese uchaza umyalezo. Imake mama wami yabona uba u-technical wami ufuna uqala aphumane ukuze ukubulisa ke umfana wa-technical then ke abe seyibeka ku-speaking. Ya bangcwele kufike ixesha lokuba singadlali. Siyabona? Ya ndiyacinga uba mina ndicinga uba icawe le ndiyenzayo. Ya uba ngaba ndicinga uba icawe nizawubona ngokuba asikho caweni. Le nto bangcwele uThixo is built in me. Siyabona? The reason why kungekho lula ukundisusa kuyo is built in me. The reason why kuzokwenzeka izinto phansi kolwandle ngam, but ungabikho bantu bayiqiqayo loo nto abayibona uba kwenzeka ntoni, is because this move of God is built in me. Then masive ke kwabahlonyiswa nguThixo kwiindawo ezizingotsitsi zokuthatha okokuba kwenziwa ntoni ngale nto yale movement ka-Africa Back to God. Over to you, Terenka. Mayibonga bebanje ngibuyise nonke ngegama lenkosi yethu waseNazaretha. Esibathi ndizimamela ke ezikhathini enkosini xa ndithanda zabakusasa. Ngiboniswe ingqungquthela enkulu phambi kwamanzi amagqwirha ethetha ngalo mbono we-Back to God. Bathi masinenzeni balukhuni xa bethe nkosi bangayiva le message bonke. Ukuphuma kwale nkosi sebephinde yaphuma kubo bazonqanelwa ukuthakatha ngakumbi. Amen. Mama siyabulela ukuthiwa kusikelele. Mandiyinabise bangcwele. Ndiyacinga bangcwele uba nina nizaqhuba isicawe. Le nto le movement niqhuba isicawe. Ndiyani-understand bangcwele because sikwi-system yecawe. Then ne-movement kaThixo e-prophetic side siyiqhube isicawe. Alright. Mna bendingave ndingazi uba kutheni ndibulaleka. The message is built in me. Ngamanye amazwi yinto edalelwe kum. Yinto apha emhlabeni endizalelwe yona. Andinawo omnye umyalezo ungenguwo lo wale movement uThixo athi mandiyityhile kuni. Then ndenzela uba abangcwele abazondiphulaphula bangathi yaqala ke i-pride. The reason why ndiqalisa ngalo mama otyhilelwe nguThixo okokuba lo mbono uhlaselwe sasidathi kunengqungquthela. If niyayazi ingqungquthela is a convention ehlala ingena under the sea. Le convention yenzelwe lo mbono ka-Africa Back to God okokuba njengoba ubuilt in kum abakwazi kundisusa
injongo zabo, inzame zabo, imigudu yabo, kuzo zonke izinto ezehlela mna, i-purpose kukundikhupha kwi-vision. Siyabona? Mameleni manje, kuyacaca okokuba yinhlala yenzeka. Okokuba xa umuntu ene-vision kaThixo, usukelwa adafunyanwe. Siyabona? Yinto uSathana ayiqhelileyo uba xa umuntu bembethe kwi-area ethile, soze angagobi uphondo. Mamelani ke bangcwele, ngenxa yegrace, le nto apha kum akuyo vision nje. It's something that is built in me. Ngamanye amazwi, this is what I was created for. Siyabona? Mamelani ke bangcwele, yiyo le nto nina ndizonixelela izinto ezinkulu, iziprofeto ezinkulu, but there is no implementation on your side. Then yazini uba yintoni lebangela uba nibe libandla elinezityhilelo, elineziprofeto zomzimba wonke kaKristu, kodwa nibe ningabona abantu bakhe abayihoya. Siyabona? Then ke bangcwele ndithi mna, incwadi kaDeuteronomy chapter 29 verse 29 seniyisebenzise after tonight. Ithini la ncwadi? Okufihlakeleyo kuthi kokukaThixo, okutyhiliweyo kuthi kokwethu kunye nabantwana bethu. Siyabona bangcwele? Mamelani bangcwele, ndandingasoze ndazi okokuba uSathana made a covenant or an agreement nama-Satanist okokuba mandifele elizweni, mandifele ehlabathini, ndingaze ndisindiswe mna Gcobani Patrick Madikiza, kuba mhla Gcobani Patrick Madikiza ndasindiswayo, ubukumkani bakhe ndiza kutshabalalisa. Kutsho mna? Hayi. Kutsho bani? uDragon. Kwi-meeting eyibanjwe phi? Phantsi kolwandle eKapa ngaloo nyaka ke ndingamaziyo, early 90s. Ndiva ngabani? Ngomntu owayephi, owayesebenza lo msebenzi wokugadwa kwam uba ndingaze ndisindiswe. Then wathi mhla andixelelayo ukuba yonke le nto ndandiyenza ndilihlabathi, kwakufuneka ndingasindiswanga, kuba lakhutshwa ilizwi elithi mhla mna Gcobani Patrick Madikiza ndasindiswayo, ubukumkani bakhe uSathane ndiza kutshabalalisa. Siyabona? Then ndabamba amazwi amabili. Proverbs chapter 18 verse 21. Ukufa nokuphila, amandla okufa nokuphila aphi? Aselwimini ne? Ndathi andilwazi mna ulwimi lukaSathane. Siyabona bangcwele? But i-Satanist owayesakuba yi-Satanist onguDaniel, owade waguquka wangumzalwane, kuthethwe uye eseyi-Satanist, kwathiwa ngoba ndijonge ndihlale eziyolweni, ndifele eziyolweni, ndingasindiswa. Bona bangcwele? Right. Noma wayithetha ekwephi inature uSathane, amazwi afikile kum ephuma kuye. Then ndawathatha la mazwi akhe ndaya nawo kuThixo, ndathi Thixo, ukuba izwi lakho lithi, ukuba ilizwi lakho elithi elwimini kuphuma ukufa nokuphila, waprofeta umtyholi ngam. Then uba ilizwi lakho Thixo elithi
okufihlakeleyo kuthi kokwethu okuchilwe ukuthi ofihle kokwakho ofihleleyo ndike Thixo bekumele ba andiyazi lento ya prophet wanguSathana ngamnye kokuba mna ngizobani ngiphethe kumadikiza ndingaze ndisindiswe mandigcine ezweni ndike ngokuthi Thixo ngenela izwi lakho ngam uthi umtsholi ndadalela ukuze ubukumkani bakhe ndibutshabalalise bani all right uThixo has been with me throughout till today say bani there are many mistakes I have committed. There are many errors I have done as umuntu ophethe ntoni ilizwi labani likaThixo lesikhokhelo. Zininzi i-loopholes ezenzekileyo in my life as a human being sevan but uThixo ilizwi lakhe akalijikeli. Uma nguye othe ezwi lakhe okuchiliweyo ngendingayazi lento if yayingathethwanga njengoba ithethwa yasho yatyhileka kum then ke ngoku andimlwi mna uSathana njengabanye abantu abamlwa ngokholo. Mna ndimlwa ngokuthi makufulfileke isiprofeto awasiprofetha ngobomi bam ndisaphile emhlabeni. Then lo mazwi ayamoyisa because asezwini kabani ikhona bani then abona uba since this thing is built in me and akakwazi ukundibulala as he wishes i-plots uyazenza zonke but uThixo remains the conqueror. Sevan ayikho into engazanywayo under the sea to stop me. Sevan to kill me, to make me fall. Sevan ayikho into engazanywayo phansi kolwandle ukundistopisha kulo mbono. Okwesibini ukundiwisa ndiwe umbono utheni uchabalale okanye ukundibulala. Sevani ayikho into abangayishayishanga but ngenxa yelizwi likaThixo akalijikeli ude wathi kuIsaiah 55 verse 11 liyoba njalo ilizwi eliphume kum alizuphuma libuye lingawenza umsebenzi walo. Then ndimbetha ngoku umtsholi ngamazwi aphuma kuye ngam. Therefore he prophesied ngam yatwinwa kwamoya akakwazi ukuyijikela. Sivana amen. Mamelani ke ngoku the only thing ayimasterishayo kukuthi kwawunceda ntoni uba ibe built in kuye. Ndizakwenza uba abantu bangayiva, ndizokwenza abantu bangayihoyi ade adinwe ayiyeke. Siyevana mamelani ke bangcwele noba bendingaziqondi ingqondo zenu bezibotshwa ingqungquthela ehlala phansi kwamanzi ihlalele uAfrika back to God. Sivana ingqungquthela iconvention njengoba namhlanje ndiyithetha lento uba ngaba ningabantu bakwamoya sebenzisani nani ilizwi elikuDumo chapter 29 because namhlanje baboniwe abantu abenza ingqungquthela ukuze icebo likaThixo ngam lingangeni kuni nilenze. Athi oke watyhilelwa yena yedwa bahlale kuye left and right athi uba kunje ndiyayeka lento. Ingqungquthela ehlala phansi kolwandle
in a bad way. Ingaba ke ngoku izwi likaThixo akukho nto liyenzayo kuni. Niyaqonda uba beniphithelela nifuna but ningazi uba yintoni lefika inenze nibe stuck. Bekuyi-convention ehlala phantsi kolwandle ehlalele elibandla. Ndivumeleni, ndiyazi uba le nto endiyithethayo kwabanye abefundisi izawuvela ngokungathi ndizibona ngathi ndithunywe ndodwa. Siyabona? Kwezinye inceko yoba ngathi mna ndicinga ukuba ndithunywe ndodwa. Siyabona? But if bangayigqala into ethi mna ndithi ndilandela okwaprofethwa nguSathana ngobomi bam. Siyabona bantwana? Hallelujah. All right. 1, 2. Okwesibili, akukho nzame ndingazenzanga ukuzoneka kubefundisi. Akukho nzame ndingazenzanga ukwenza inceko ziunderstande le nto uThixo andithume yona okokuba akunto yacawe, yinto yomzimba, yinto ezawuhlangula even the government of South Africa. Siyabona? But namhlanje I want to understand iinceko zikaThixo mandizixolele. Kaloku bekunganovalwa nina zivulelwe zona. Siyabona? Bezingeke inceko uSathana azivulele ziyi-understande le movement ka-Africa back to God in a Bible way. Esazi bamthola isitshixo sokuhlangula iSouth Africa, sokuhlangula ibandla sikulo mbono ka-Africa back to God in a Bible way. Then namhlanje ndizosusa iveil. Hallelujah. Namhlanje ndizosusa ntoni iveil. Ndivumeleni ndingene nzulu ke hleze ngoku ingqiqo zenu will capture lento so that naziba silwa ntoni. Sibani? Amen. Bazalwane, akumele sazi iBhayibhile yodwa. Bazalwane, akumele sazi iBhayibhile yodwa. Kodwa kumele siyazi kakhulu iBhayibhile ngaphezu kwayo yonke information ekhoyo politically. Sibani? Ndizawufana nomuntu oqalayo ukunithisha ke namhlanje kuba ndiyabona uba ndicinga uba benindiva khange naqala ukundiva. Siyabona? Ndicela ibe ngathi niyaqala namhlanje ukundiphulaphula. Kwi-generation nganye xa uThixo esenza i-change uyenza ngomntu. Siyabona? I-transition ibekwa emntwini, then umntu onikwe umbono we-transition ayidlulise ebantwini so that ispread ide igqibe bonke abantu abamele uba le nto babe kuyo, because abanoba kuyo bonke abantu into. Siyabona? All right. Ndizawuthatha ke intsumane eningenayi-understanda ne. Ndivumeleni ndithi inintsi into misconception about Africa. Sibona? Inintsi into engaqondwayo ngeAfrika uThixo ayibuyiselayo phambi koba uYesu abuye.
Siyabona? Inintsi into, lunintsi ulahlekiso ibandla lonke lase-Afrika elingayithathelanga ingqalelo. uThixo ebekumele uba phambi koba unyana wakhe abuye ibe yenziwe i-restoration. Siyabona? Ngoku ibandla ngokungavumi i-transition lilibazisa i-restoration. Siyabona? Ezi zinto zintathu zilandelana ngohlobo. Kuqala i-transition, change. Siyabona? Then that change brings a reconciliation. Uxolelwano. Kuqala utshintsho. Singathi sithi kuqala inguquko ngophembekani. Kuqala inguquko, but generally kuqala utshintsho. Utshintsho, i-transition iphethe into entsha. Utshintsho luphethe into entsha. Siyabona? Right. Into entsha ayidli ngakutyhilwa bantwini bonke. Is either uThixo ayityhile kuloo mntu ukwenzela loo mntu ayidlulisele ebantwini, abantu bayihambise iyofika kwi-finishing line. Siyabona? Okanye uThixo angakhethi umntu abe negcuntswana labantu azawubakhetha abeke lo mbono omnye ofanayo kubo bonke. Siyabona? Zimbini indlela enza ngazo uThixo or angenza ngazo. Kukubeka umbono we-transition emntwini omnye so that lo mntu awudlulisele kwabaninzi uyofika phi kwi-fulfillment. Okanye uThixo athi gqa azivusele abantu afake lo mbono omnye ofanayo kubo bonke ukuze bawuqhube ngendleleni kwiindawo ezohlukahlukeneyo. Siyabona? This time around andazi uba ndizothi ngobani. Ndivumeleni ke ndithethe ngam ke. Siyabona? Because okwangoku I won't say ngobani aba bantu banikwe lo mbono ngale ndlela uThixo andinike ngawo mna. Okwangoku nam ndingabazi, kudala ndibafuna. Kanye ndivumeleni ke nina. Siyabona? Ngiqongqothe kuni. The reason why uba ngaba lento ikubethwa nina ndihlala nani kanje, ndikhuphela kuni kanje, how much more kubantu endiya kuye kubo occasionally. Siyabona? Then ndiphinde ndithi apha kuni ndicela usefwane. Niyandiva? Ndicela apha kuni kusefwane, but hayi ngokwengqondo. uYesu uke wahamba nabantu abayi-120. Siyabona? Yehla inamba bako 72 and 70. 72, 70 abalandeli bakhe. Siyabona? Yaphinda yehla inamba babangaphi? Bayi-12. Siyabona? Xa eza kuya eGetsemane, he took on the tree. Siyabona? Ndifuna ukuthi kuni hlukanani ngoku nokujonga ubani wenza ntoni. Kanti kwenani apha lisenje. Siyabona? Nikhona? Then abazohamba nam ngalo mbono. Siyabona? Abazusokola
Nikhona? Right. Into yokuqala uThixo ayiphelisayo kukuxhomekeka kwingqondo. Ilizwe, ipower yehlabathi ikontrolwa ngengqondo. Ipower yehlabathi ixhomekeke kwimfundo. I-knowledge yehlabathi brings i-authority yehlabathi, brings i-authority yehlabathi. Then i-authority yehlabathi brings i-power yehlabathi. Siyabona? There is an exchange of power. Eyenzekayo. There is a change of power. Eyenzekayo ngoku. This has not been there for centuries. This has not been there for generations. Then how lucky you are, Okoba, a new thing, a transition, well, mhla nabhubha, mhla nasweleka, nawuzelilile esimantshiyane. Yintoni ezawunililisa? Kukuthi benithandwe kangaka nguThixo nibe zii-pioneers ze-transition. You play the game. As from today, amazulu avulekile. As from today, le nto endithetha kuni is recorded in the third heaven. As from today, the powers won't have any access kwabathemba ibamba le mfundiso. In-nature yengqondo yomntu, the mind of a human being, it's not easy to take this as something that comes from God. The nature of a human mind, ngokundithetha kuni, ingqondo zenu nisayihlafuna, nisayicinga, because ningabantu, you ought to be like that. But abazawuncedwa ngumoya, abazubona Gcobani, Patrick Madikizela, bazawuva uThixo ngqo ethetha imfihlelo zakhe kubo. Then asala amakhwashu. Yintoni le nto intsha? Ayingo-Africa back to God. Yintoni le nto intsha? Yile nto econveywa ngo-Africa back to God. Yile nto
erileywa, econveywa, edluliswa, eyenziwa ngo-Africa back to God in a bad way. U-Africa back to God in a bad way. Akayonto intsha. U-Africa back to God in a bad way is a vehicle. Yinqwelo uThixo azikhethele yona aza kuquqa ngayo. Ubukumkani balowo wathi mandingaze ndisindiswe kuba mhlamna ndasindiswayo. Eyona purpose yokudalwa kwam emhlabeni ndidalelwe ukuze ndibhukuqe ubukumkani bukaSathane. Then today the date is 22. Mna into endayizalelwayo kwisibeleko sikama uMamboyisa, uMambongwe, uMasondisa, uKhathalayo, uThembani, uNombo kaKhoza, ngembewu katata owenza umnqophiso uThixo ngathi kungekahlali into kwisibeleko sikama. Utata wenza umnqophiso kuThixo ngathi bantwana bakhe, kubantwana bakhe bonke abangamadoda. Ekwakucacile uba le nto katata izawuvumbuka komnye wonyana bakaMandlenkosi, Ritas, Masakane, Madikiza. Umkhulwa wam uBulelani waliwa ngamaSatanist engazi uba ibekwe kubani kwabanyana abane le nto. Wabhubha uBulelani wathi uSathane minus one problem. Kwazalwa mna akakazi uba ngubani, but into izawuphuma kwabanyana bane bakaMandlenkosi because uMandlenkosi wanqophisa nabani noThixo. Khona bangcwele. Umnoneleli unina wami wamthatha wathi uSathane minus one. Unsikalelo our last born wamthatha. Kwatsho ukuthi ke kucacile uba kaloku akanoxoki uThixo abhubhile amadoda ebemani. Yaye le nto imele ukufulfilwa ngendoda. Yiyo ke le nto wathi mandihlaliswe ndingaze ndisindiswe because wangama ukundibulala. Ndisela usandiliyuku ngenxa le nto. Then ke ngoku likufike ixesha lam. This is my season. This is my hour. This is my period. This is my time. Akuba ndithethe ngam kuni. Kudala ndizifihla ndibaleka into eyokuthi kodwa lo mfundisi uthetha ngaye akashumayeli lizwi. Ngondiyabona uba noba ndiyalishumayela ilizwi nibotshiwe nguSathane because akafuni nazi uba yintoni nale nto inam naye nobukumkani bukaThixo. Makadunyiswe umkhokheli kalumzekelo wakhe ungaseleki ulandeli
ngokohlelo lukaThixo. Asithi ungu-Alpha, ungu-Omega, yonke into eyenzekayo emhlabeni uyazi, wazi isiphelo before isiqalo. Come on. Ngokwe-intervals, ngokwe-generations kaThixo, eli ixesha lethu lilo athe walibekela i-transition. Mamela ke. Malunga nokubuya kukaYesu, the early apostles, Petros, babekinisekile okokuba lixesha labo iBhayibhile eyayikhomba kulo. Wade uPaul wayenza impazamo wathi kuthi thina aba siphilayo asingabo bonke abazobona into ingcwaba, which means babenayo into ethi ngenxa ye-generation yabo kusenzeka izinto ezazenzeka. Ngabo aba uYesu azawubuya aphila abanye bengekafi. Siyabona? Amen. Right. Ininzi kwi-Christianity into ethi sithi lixesha lethu uYesu uyobuya ngathi thina singangafi sixhile. Mamelane bazalwane, masazi ilizwi. Le ntshumayelo, le revelation ndiyibhesa elizweni qha. Undumiso 24 othi leli kaYehova intoni nantoni nantoni. Kama ngefundo bangcwele, I want to teach you. Go find Psalms 24. uYehova umdali netempile yakhe, uMhobe kaDavide. Leli kaYehova ihlabathi nenzaliseko yalo, elimiweyo nabahleli kulo, ngokuba yena waliseka phezu kwelwandle, walizinzisa phezu kwemilambo. Ngubani na onokunyuka aye entabeni kaYehova? Ibamba kenyana bazalwana, throughout generations. Nikhona? Amen. Throughout generations. uPsalms 24 siyasamkhupha asakhonelwa kuye nyani ba uthetha lanto ayithethayo. uThixo ngenxa yokwazi kwakhe amaxesha wakhe uye wavulela u-Antichrist. Bathe abantu abaninzi kwangathi uThixo akasenamandla. Siyabona? Wamvulela uThixo u-Antichrist wa-operator worldwide such that abasebenzela yena bathe baqiniseka akekho omnye ukumkani ongalawula ihlabathi ngaphezu kokumkani wethu. Wanga uThixo akeva, wanga uThixo akaboni. Sevana bazalwane, ulwazi oluncinci lulimaze ibandla. Revelations chapter 21. Khawundifundele la ndawo ethi
ndaza ndalibona izulu elitsha ndinitolikele uba laa nto ithetha uthini, izokwenzeka nini, kanjani, xa kutheni qha. Izulu elitsha nomhlaba omtsha. Yimani bazali bam, ayi leqanikazi madoda sithi lihlobo. Izulu elitsha nomhlaba omtsha. All right. LelikaYehova into nguye ozawuphinda onakalise eli hlabathi, kube khona ihlabathi elitsha, not uSathane. Okay. Izulu elitsha alizumiswa yi-kingdom of darkness, izawumiswa ngubani? uThixo. Siyavana bantwana? All right. Mamelandeni iqinezi. Apha ngaphansi, phansi komhlaba, ikontinenti nganye from the 7 continents kwabekwa ubutyebi, mineral resources. Siyabona? Ikontinenti nganye uThixo wayipha ubutyebi bayo, mineral resources, phansi komhlaba. Siyabona? Okay. Izulu elitsha nomhlaba omtsha alizukwenzeka kungatshatyalaliswanga kuqala lo mhlaba. Ndicela sisebenze logical mind. Siyabona? Alright. uThixo wayezidalela ntoni i-minerals? Okanye mandibuze kanje, uThixo angadala i-minerals azidalele ukuba zatshabalalise zingasebenzanga? Khona kusekhona namhlanje ndaze phinda nyana. Izulu elitsha nomhlaba omtsha. All right. Mandinipheke bangcwele, xa sithetha ngezulu elitsha nomhlaba omtsha, yonke le nto ekulo mhlaba iza kutshatyalaliswa, nditsho nelitye, kuzawutsha kwanto ekulo mhlaba nge-lake of fire and sulfur. Siyavana? Amen. Ayikho into ekulo mhlaba ezawuphinda isebenze, zizawutsha ziphele do. Logically, ingaba uThixo i-mineral resources zase-Afrika, zase-Amerika, zase-Europe ubesazifakela ntoni xa eza kuzitshabalalisa ngomlilo zingasebenzanga? Imani abantwana engicela mina ngondiyantisha ngo, because andivanga ndithi kuyanyanzeleka ngondihlele ezantsi isihamba nam isacacile. All right. Okwesibini, ngexesha uThixo esenza umhlaba kuGenesis 1 verse 1, esenza umhlaba efaka izinto emhlabeni. Siyavana? uSathana wengekabi lutshaba lukaThixo. Siyavana abantwana? Udale yonke into uThixo, uSathana engekabi lutshaba lukaThixo, esasebenza njengekerubhi kabani? Kathixo. Likhona ibandla.
between verse 1 no verse 2 kulapho ukulahlwa kwakhe kwenzeka khona. Siyabona? Amen. Right. uThixo aphinde ahlaziye ebekudale phi aphinde uthini. Alright. Xa ekuhlaziya ke ngoku ebekudale emhlabeni uverse 1 ukuhlaziyela umuntu. Amen. Khona bathi Amen. xa ehlaziya uThixo uqale kuverse 2 because uGenesis chapter 1 verse 1 there are million years between verse 1 and verse 2. Siyabona bangcwele? Then whatever that was created from verse 2 to verse 25. Siyabona? Yonke into eyenziwe nguThixo ukusukela kuverse 2 kaGenesis chapter 1 ukuyokutsho kuverse 25 kaGenesis chapter 1 yenzelwa ubani umuntu. Nikhona bangcwele? Amen. Ukwenziwa komuntu sele zikhona izembiwa. Ndinganibonisa isembiwa esinje qha from the Bible. Read Genesis chapter 2 verse 11. Verse number 11. Ezi zembiwa azenzelwanga bukumkani babumnyama, zenzelwe okokuba ubukumkani bukaThixo abeke kubo umuntu, abantu baxhamle kwizinto eziphansi komhlaba. Ya mamela ndawanibonisa one of the minerals in Africa from that scripture. Yeah. Verse number 11. Igama lokuqala yiBishop. Ngoyeke abazothuma igama lakaThixo sokuqala apha ngentla kuthiwani. Verse number 10. Waphuma umlambo eEdeni wokuwunyakamisa umyezi, wahluka apho waba zimbaxa ezine. Okay? Igama lokuqala yiBishop. Okay? Nguwo lowo ujikeleze lonke ilizwe laseHavila. Bangani ke ngoku bangcwele ilizwe laphi? Lasehavila. Ilizwe laphi? Lijikelezwe ngumlambo oyipheshini from Eden. Likhona? All right. Elilizwe. Okay. Lo mlambo oyipheshini ujikeleze ntoni ilizwe? Havila. Okay. Ibaluleke ngantoni ke ngoku iyavila lona? Apho ikhona igolide. Amen. Iphi igolide? Sehavila. Hayi kana phela bangcwele igolide iphi? Sehavila. Nithe bangcwele iphi igolide? Sehavila. Ise America? Havila. Ise Europe? Ise asazi masinasazi. Ngoba bangcwele ngifunda iBhayibheli. Siyabona? Ngeke sinqobe uSathana singazi iBhayibheli. And iBhayibheli yazini sequential ngokwesiganeko then ifike kwi-prophecies. Kophinde lo mlambo othiwa yavela utheni dume ngantoni? Igama lokuqala yiBishop. Nguwo lowo ujikeleze lonke ilizwe laseHavila apho ikhona igolide. Okay. If beningazi seshani kwigugu. Seshani kwigugu. Ayikho icontinent enegolide ephiyo njengegolide yase-Afrika. Amen. Siyabona? Right.
nidlule ke ngokuba eAfrika kwindawo ese-Afrika yeyiphi indawo ene-purest gold in the world? Sibani? Kuzothiwa ayikho indawo enegolide efana nase-Havila. Andithi? Dlula igolide yodwa isembiwe ese-Havila. Igolide yelo lizwe inhle. Ikhona ibhetolaki. Mamela ke, ibhetolaki is another mineral. Sevambela John, feel at home. Feel at home, papa. Kangeba. Yeah. Nelinye leberelilo. Bererilo. Jolani, any litye zii-minerals, but asikazazi uba ziphi. Siyabona? Then let's go now to the Bible. Siyotshekisha kwii-continents iphi le Havila. Yiya kuGenesis chapter 10. Qale kuverse 5 ishaka. Zadabuka kubo abo iziqithi zentlanga emazweni. Lo olo ngokolwimi lwalo, ngokwesizwe salo, ezintlangeni zazo. Verse 6. Again. Onyana bakaHamu nguKhushi. Okay. Masibambeni ke ngokuhamba. Siyabona mangcwadi. Masifunde ukuzitresa okuba thina ama-Afrika yintoni ebisenza uThixo asitreat special. Niyamba nam? uHamu ngulo i-descendants zakhe zizalele iAfrica as a continent. Ndisatresa uHavila so that niqiniseke uba akuxoka. Kutheni iHavila izawuvela xa sithetha ngonyana bakaHamu kanti iHavila ayikho Afrika? Ya uzovala eli gama konyana elithi Havila silithathe siphinde ngoku kula Genesis chapter 2 verse 11 liza kwenza sense. Futhi noMizrayim, noPhuthi, noKanani. 7. Onyana bakaKhushi nguShebha noHavila. imake ngoku. Okay. Hleze sawulahlekile. uNoah uzala onyana abathathu. Emveni kwaNogumbe sele benabafazi. uNogumbe ufika abanyana bobathathu benamakhosikazi. Kube ngutata wabo nomama wabo. Itsho imiphefumlo eyasalayo emva kwe-floods zikaNoah ibe yimiphefumlo esibhozo ethetha ilwimi elinye. Sivana? Noba awunoyiva eBhayibhileni babengeke abantu bande uba ngaba kwakungakhange abantwana abazalanayo bavulelwe bazekane. Which means it's logical uba kuke kwavulwa usisi walala nobhuti wakhe ngexesha bekusandiswa ntoni abantu. Bathe bakwanela abantu wayivala uThixo koLeviticus ukulala kwezizalwane. Sivana? Sebephamile bebaningi. Sivana? Right. uShem yinkulu yabantu bonke abasemhlabeni. Ngamanye amazwi laa ndawo inoJerusalem ineJerusalem emhlabeni wonke yi-capital city of the world. Kulapho inkulu kaNoah yasala khona yona enguShem. Then yareproducela intoni? I-Asia. Ikhona manje. But
Mshaba iAsia inkulu. Eyona ndawo yabo yayi-Middle East. iAsia inkulu, but indawo ebafocuswa kuyo yi-Middle East apho iJerusalem ikhona. Nikhona manje? Likomkhulu lehlabathi lonke iJerusalem. Imantoni? Inkulu. Inkulu. Njengoba ama-Afrika ewuthanda umnombo. Ama-Afrika izinto zawo zisekezelwe kumaJuda. Inkulu yinto ebaluleke kakhulu kumaJuda as well as ama-Afrika. Sibani? Then masazi uba emhlabeni wonke inkulu yehlabathi iseJerusalem, eMiddle East, eAsia. Sibani? Right. Yiyo lento ekugqibeleni xa lisongwa ibandla lizawusongwa ngoSirayeli. Xa lisongwa ihlabathi ekugqibeleni lizawusongwa ngenkulu, kuba ne-headquarters zethu xa sesibuyele kulo mhlaba, i-headquarters zehlabathi lonke zizawuphinda zibuyele eMiddle East, eAsia, in Jerusalem. Niyiva le Bible study? Nihamba nama ndithi? Alright. Is-second born kwabanyana abathathu, igama layo uJafet. Yena ukhutshiwe eMesopotamiya. Bakhutshiwe kule ndawo efana uba abantu bahleli kuyo bonke. Sivana? Bakhutshelwa ngaphandle kwe-Asia. Ekukhutshelweni kwakhe ngaphandle kwe-Asia, lo ongunumber 2 onguJafet uphumele phi? eEurope, waphokele eAustralia. Sivana? Ekuthe kusenjalo, because uJafet ngumlungu, pure white. Nikhona abangcwele? uShem ikhala yakhe injengalo mntwana. Shem. iShemites. Bonke abantu abazalwa eAsia, i-complexion yabo inje. Sivana? Amen. Ulina akekho pure white. Sivana? Xa sinokuthatha umlungu pure white angafika hluba. Sivana? UThixo unzima khawuzesisi. Umuntu ongathi umhlobo bendlu, ndimbuze, umuntu ongathi umhlobo kakhulu apha kumama. Umuntu kanjoma nje, kanjoma. Abantu ulungakazi. Mabaze babe isibone, zokhetha. Ingathi nomdabusana, hayi umadabusana, hayi udabsi. Izadabsi. Ebangcwele, ndinibonisa into ongekufana ijongo. Umlungu, siyabona, wonke umuntu onomnombo kaJafet ngaba sithi ngabelungu. Ukuyoqhena phi? Emabhulweni. Siyabona abangcwele? Ethnic zabo as a unity. But baphuma phi? Emnombeni 1. Kabani? kaJafet. Unumber 2. Then lo ukuyaqaphela into enje iphuma is between this and this. Sibani? Lento inje xa unomisa, uba ungathatha lo ekaphume, ungaphuma ungathatha lo umuntu wazinalo angaphuma. Yabona? All right. uThixo wenze kanje bantu. Uke complexion. Inkulu yethu inje. Sibani? Inje. Abantu base-Asia manje abekho pure white. Then uJafet is another. uJafet wenze wa pure white now. Australians, Europeans, then i-America icoloniziwe ngulo.
i-America is colonized, then abelungu baqokela e-America, which is a colony of Japhet eEurope. Nikona? Right. Yintoni icolony ithanga? Ukuthatha into uyenze yakho. Uyi-own ngathi bidalwe wena. That's a colony. Nikona kancane? All right. uDaki biblically akekho mnyama lo muntu. EsiXhoseni lo muntu sithi ungqombo. Yes. Ikhala yalo muntu ungqombo. Xa ulanda singabona abantu balande ikhala kaAdam. Yes. Igama elithi Adam lithi Adama. U-Adama means ngqombo. Singabona abantu bafana. Adam was like this. Ikhala yakhe. Adam, Adama, ngqombo, awakhala. Amen. Nikhona? Amen. Ngobani aba nguHam sithi. Nikhona ke ngoku? Amen. All right. Icacisiwe ke inzala kaShem yonke. Yacaciswa inzala kaJafet. Umzekelo uzeqoma icaceka. Paul, when they preached the gospel, uba bayile Europe bayengancinci. Wonke amazwe ubungabe oKorinte, obanibani, most yamazwe abaqale kuwo ngamazwe eAsia. Sibani? Yaye ke ngoku igospel iphumela de yayofika naphi naseEurope. Kodwa igospel iqale yalokhethwa phi? eJerusalem, in the places around Jerusalem, throughout Asia, till Europe. All right. Kunento endifuna niyazi. Abantu abaninzi abasaze uqhathwa ngabelungu. Igospel. Anijonga icontinents. Eyona continent ikufutshane kakhulu neAsia, iAfrika. Ukusuka eAsia uya eAfrika is only a drift. Ichaza ukuthi ekuqaleni before amanzi amalwandle adivide umhlaba, the world was one. Njengoba the world was one, ukuqhephuka kwalo, iAfrika yona icaceda ibithe nca eAsia. Ikhona? Mamela ke. Yiyo lento uzawuva kuthethwa ngeyiphutha kakhulu. Iyiphutha lelinye lamazwe akufuphi kakhulu nantoni neJerusalem. Such that ayonyaniso into ethi igospel iqale eEurope. Igospel iye eEurope sele ithenwa lase-Ethiopia liyifumene in Africa. Bebesuka eTopia kusakhonzwa endaweni enye ngumntu wonke besiya eJerusalem bekufutshane apha eAfrika kuhanje kuyokhonzwa kwaNdlunkulu eJerusalem. Kulapho uPhilip wadibana khona nethema elingumAfrika. Therefore mayisuswe le ngqondo yokungathi igospel iphume eAsia neEurope. Ayikho loo nto. Igospel iqale eAfrika before Europe idliwe, kodwa iqale yaphushwa phi in Africa, Ethiopia. Ibandla likhona bancane. Ibandla liyaziba izinto. Right. Ndinozantoni bancane. Ndifuna uku-analyze abanyana. Siya kule golide apho siya khona. uShem andinanto ingako ngaye.
onyana bakhe bathini kodwa kulapho oPaul oPeter obanibani bashumela khona kakhulu because lapho iqala khona ivangeli kwinkulu yethu eAsia Middle East Jerusalem ake ahlale phansi ke lo inkulu yethu umlungu kuzawuchazwa ngabo uve kini these are the places in Europe akahlale phansi umlungu asihambelanga kuye namhlanje sihambele kuAfrica back to God kela phansi ngubani lo seleyo okay nguhamne right ngoba nonyana bakahamfuta Ukhushi. okay nomelane bangcwele inkulu yama-Afrika nguKhushi siyavana Amen. uKhushi ngu-Ethiopia nikona uKhushi ngu-Ethiopia ngona Nomisrael. uMisrayeli ngu-Egypt Noputhi. uPhuthi nguLibya nikona bangcwele abanyana bathile ngamazwe alapha inkulu ithiwe ngoTopiya i-second born kaHam yathiwa ngo-Egypt i-third born yathiwa ngani ngoGaddafi pha eLibya then i-last born mamelani ngubani Kana. okay ngala bazalwa abantu abayi-4 kuze kumenze imithishile lento cause ngeni bangcwele ngenive lento ebanga ndilewe ngusathane banga anibamba namhlanje cela abantu abayi-4 hayi nokuzola xolo abafana imadoda abafana bebanga uzosushade okay ake siyipractice siyibona sibhayibhile ukuze lelula namunyana ebangcwele asikho Afrika ngoku sebani basese-Asia oHam abafelanga apha yinzala yabo baza uHam uzalele iAfrika ephi kodwa phaphi Asia apho bebekhona bonke as the family of Noah nikhona bangcwele wazala inkulu engubani enguKhushi yeva uKhushi ngulo ozoba lilizwe elizawuthiwa ngaye kuthiwa Ethiopia wazala i-second born yile ezoba nelizwe elizawuthiwa ngaye kuthiwa ntoni yi-Egypt wazalwa i-third born yile enelizwe elizawuthiwa ngaye kuthiwa ntoni yi-Libya nindimamele siseke ngoku wazala inci egama layo esizawuthetha kakhulu ngayo ngomso ingaske umuntu olapha ndizawuqhubeka because uthi uThixo ngeke nikwazi ukuyibamba lento e-built in kuni ningayilandanga ngeBhayibhile from Genesis Nyambolo nguKanani ngulo phaya kuchapter 9 kaGenesis emveni kokuba utata uHam ukuhamba ne utata uMama ne yabangcwele emveni kwaNogumbe le ndoda engqondo yadla ntoni utywala siyevana yavele yakhulula yaze siyevana onyana bayo ababini lo imake oh okay imake okay enkosi sendingxamile utata walo onguHam siyevana unguNoah ndithi nibambile uye lo ongumAfrika shame engazi okokuba abujonga ubuze bukatatakhe emveni koba laa ndoda yothukile izibona isindile ibuya kwiflat yave yayodwa then ke ngoku ii-instincts zakhe zamxela uba unyana wam ubone ubuze bam
wanomsindo wengqalekiso kunyana wakhe obone ubuze bakhe ongubani onguHamu lo wethu ngibona bangcwele. But xa ufunda iBhayibhile kuGenesis chapter 9 verse 1 uThixo ubesele ebasikelele onyana bakaNowa kunye noNowa, akakwazi ukumqalekisa umntwana osele sikelelwe ngubani uThixo. Siyabona? Amen. All right. Kanti ngizabena ke ngoku. Kwakumele uba ubhenele ekuqalekiseni uKhushi wase-Ethiopia. Akakwazi ukumqalekisa uKhushi for the reason kwi-Jews i-firstborn yabelwe uThixo. Likhona? Amen. Akakwazi ukukhupha umsindo wakhe kubani kuHamu okanye kwinkulu yakhe. Ubethwa ntoni? Lisiko, ngummiselo, sisithethe sokuJuda. Mangani bangcwele into engethela light. Waqonda uba if umzali umphose kwinkulu mbethe ngentsi. Siyabona? Hayi kuba enguKanana noma yayingubani owayezawuba yini kwakuzokheswa yena. Siyabona? Because bekumele ekhuphele inhlungu akakwazi ukuyikhupha kubani kulo obona ubuze bakhe, akakwazi ukuyikhupha kubani ku-firstborn, wancamela kwinci. Likhona? Bukani ke ubuhle bukaThixo nibahambe lebo bangcwele. Le ndiyenza umuntu is too prophetic. Lo wasalapha e-Asia kule ndawo uyisabhobhele kuyo, waphuma lo wayoma kwi-continent ekuthiwa yi-Afrika, waqala i-Ethiopia. Lo waphuma naye waseyiphutha e-Afrika. Lo waphuma wayelibhiya. Jongani uThixo wamshiya lo oqalekisiweyo uba angazuzongcolisa e-Afrika. Amen. Lo oqalekisiweyo makangezi ukuzondloza ntoni i-Afrika. Wasala phi? Phaya. Ngulo uThixo anikele ngayo xa ekhula uSirayeli athi ze nifike nizigqoke ezo ntlanga ngama-Afrika amaKhanani. Kwakumele uba abulewe wonke amaKhanana, basuka abanye banosisi. Nibona la mfazwe kaSirayeli nantoni? Nepalestine isuke lapha. Uthi uThixo kuba ke bendithe tshabalalisani kwanto, bazawumana ke beba yikonsi kuni unaphakade kanaphakade. There will be no Palestine if uSirayeli wayengazange abe nosisi amaqhamuko. Okay. Ndifuza iBhayibhile zabelwa. So, lo obeqalekisiwe ususwe wachayelwa ngalo besikelelwe ngubani? OmIsrayeli. Kwakhiwa phezu kwakhe iJerusalem. iJerusalem kwakuyiYebusi. Yayililizwe lamaYebusi. Abaqheleke kuKanani. Siyabona? So, zazi 7 izizwe kodwa mabafike bame phezu kwazo bona bazisize. Ayinamzekelo lento leyo. Bazapha eAfrika. Apha eAfrika. Ubani igama lakho? Ukukhusha. Khawuthela nyama ngakhusha. Chapter 10 verse 6. Makasibayeke ke ngoba kuyacabanga ungena enkulwini ngwa nalapha kuthi ake siziyeke ingci ezi akahlala phansi eEgypt ahlala phansi eLibya sizohamba ngomani ngoKhushi andithi
Alright, ndifuna abangcwele ibone le nto. Ngoku sise-Afrika ngqo. Siyavana? Khawutshone naba kaKhushi ke ngoku. uKhushi wazala uNimrodi. Yena waqala waba ligorha ehlabathini. Yena waba ligorha lezingela phambi koYehova. Ngenxa yoko kwethiwa, Khawuqala phaa kuverse 6. verse number 6. Onyana bakaHam nguKhushi, noMizrayim, noPhuthi, noKanani. Onyana bakaKhushi nguShebha. Okay, ngicela bengoku mabaze ngakusha abantu. Ndifuna abanyana ke msibabone. Abanyana bakabani? BakaKhushi. Ngubani? Shebha. Baleka Shebha. Owesibini ngubani? noHavila. Okay. Mama. Onyana bale ndoda leyo. Okay. Ungutata wabo ne? Konyana bakho. Ngubani? Havila Okala mani? Shebha wokuqala. Ushebha. Uhavila. Ubani omnye? noShebhetha. Sebhetha. Usapho noSebhetha. Izimazi Sebhetha. Noma ntombi ezinto into sebasipayibhile kweka. Iza mina mahamba sekhona nyana. Iza uSebhetha lo noSabhetheka ndithi. noRama. Ndiyazi khona uRama noSabhetheka. Noma lo noShebhetha. alright. Noma nibangcwele nomelani. Manje niyibone nikhozela ngeke nibone uma abayitshilwanga. Makazi uSebhetheka. Sebhetheka bada Sebhetheka. Aba ngonyana bakabani? BakaKhushi. Sise-Afrika ngoku. Nako kuvela igama elithi Havila. Siyabona? Masiphinde ke ngoku siye kuGenesis chapter 2 verse 11. Sibona kuthiwani ngalo Havila ose-Afrika. Verse number 11. Igama lokuqala yiBishop. Nguwo lowo ujikeleze lonke ilizwe laseHavila. Mamela ke bangcwele. Uqala amagama abantu ibingamagama amazwe wabo. Nikona? Indawo ibibizwa ngumntu. Lo mntu kuthiwa nguHavila. Ngunyana kaKhushi umAfrika apho igolide yakhona iqhosileyo. Komphendula nawe igolide. Igama lokuqala yiBishop. Nguwo lowo ujikeleze lonke ilizwe laseHavila apho ikhona igolide. Nantoni? Igolide leyo, igolide yelo lizwe intle. Ikhona iBedolaki nelinye leBerilo. Igama lowesibini Uyeke uzosisa kude. Okay. Yintoni eyenza nditishe lento? I-transition esikuyo ngoku idinga i-knowledge. Ngeke uSathana anivumele ningene kule transition because univala univimba ulwazi lokuba why transition. Alright. Ndifuna ke ngoku nihambe kusale nje uhambo kuphela. Nonke iqala ngisiphelele kusale uhambo. Right. Nanku umbuzo uhleli. Masiphindeni kwakhona. Siyabona ngokuhamba uzele eAfrika inezembiwa uThixo azenzele wazibekela ama-Afrika. Masiye ngokula Revelation chapter 21 daze ngibona izulu elisha. Ayikuhlele bangcwele ibambe ngohlonde itisha ngalo. Funda. Iqabadaba ithi izulu elitsha nomhlaba omtsha. Okay. That's one. Ndabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba elokuqala izulu nowokuqala umhlaba udlule. All right.
umhlaba uqala udlule, izulu lokuqala lidlule, right? Ngulo mhlaba uqala omuneyavila enegolide yonke ekuthiwa inhle ehlabathini. Umbuzo wami, ingaba uThixo le golide inhle kangaka yama-Afrika wayeyithelwa azoyitshisa ngalo mlilo inganqamlwanga ngama-Afrika? Molweni? Right. Masendibaseke nenye nje intshumo emfutshane. All right. KuGenesis chapter 9. Emveni kokuba uNoah ebeqilile, uye wabasikelela aba abebeza ngomva bamsitha ubuze. Sebani? Akamsikelela lo ongakhange amsithe ubuze. Likhona bani? Right. Ndifuna ukubonisa abangcwele iAfrika abantu into esithuthakeleyo abangaziqondiyo. Genesis chapter 9 verse 1. Sibona uThixo eblessa uNoah nonyana bakhe uShem, uHam noJafet. uShem wafumana both blessings ekaThixo kuGenesis chapter 9 verse 1. Ekayise kuGenesis chapter 9 verse 24. Nikhona abangcwele? noJafet. Then lo wethu kuba wabona ubuze bukayise akazifumana ezikayise iblessings. Nikhona abangcwele? Right. Yiyo lento abelungu, yiyo lento abamhlophe baye babonakala be ahead of us in terms of civilization and otherwise. Why? Afrika ngenxa yokuba uNoah waba nengqondo ngakuye uHam, waze akamnika the balancing blessing. Thixo engathi nzima ne? Umntwana umele uba ablesswe nguThixo, umntu abe seyiblesswa ngumzali wakhe. Uba ngaba kablesswanga ngumzali, ablesswe yi-guardian emele umzali wakhe. Uba kablesswanga yi-guardian emele umzali, ablesswe yi-elder. Kodwa umntwana umele afumane both blessings, divine and parental. Then Afrika wahlala elipisha. Ngexesha uShem noJafet izinto zabo zihamba lula because zakhululwa both insikelelo, but Afrika wahlala eqhwalela ezinsikelelweni. Afrika ubeloko edinga into ephuma emzalini wenyama, kuba uThixo ungumoya, wabablessa ngokomoya, kwadingeka umzali wenyama. Xa uYesu esiza emhlabeni uze esenyameni so that Afrika azafumane naye intsikelelo ngokwenyama. Yiyo lento uYesu ethe esengumntwana xa ehlutshwa nguHerode akaya eEurope, akaya eAustralia, akaya eAmerica, akaya naphina, waphuma eAsia thubeleziyani wafakwa eEgypt. Ngubani uYesu? nguThixo. Wayezokwenza ntoni uYesu eAfrika? Wayezofaka iblessings zikayise zikanyama zomuntu wenyama engazange umAfrika azifumane. Then our blessings
came through Christ. Ngokunyathela kwakhe enenyama negazi wayezofulfila into ebishota kumAfrika owaphoswa ngexesha likaGenesis chapter 9 verse 24. Okuyaba besemhlabeni because empires, yes. Who's born about Tito? The Africa died away time. Njengoba uNimrod umsewe Babeli ngumAfrika uNimrod. uNimrod ngomnye wonyana bakabani bakaKhushi. Siyavana? Right. But kuphela komuntu ubugqwirha isatanism in the world yaza ngaye uNimrod. Siyavana? Empire yokuqala ehlabathini yakhiwa through uNimrod. uNimrod waxabana noThixo umAfrika uNimrod. Nguye umsiki we-witchcraft of the world. Ngokusuka alale noSemiramis umama wakhe umkabani umkaKhushi. uNimrod uzalwa nguKhushi. Ndiyabona uba iyelenqe lenziwa kuba aba utata wakhe uKhushi eswelekile wangena umama wakhe uSemiramis, uQueen of Heaven. Aba emithisile umama wakhe wazala umntwana ekuthiwa nguThamusi. Kulento niyababona abantu abazila i-40 days xa kuzoba khona ipasika kuthiwa yilente, bazilela uThamusi. Ulente uThamusi ngumntwana owazalwa ngombulo, apho kwalala unyana nonina kwazalwa umntwana othiwa ngulente uThamusi. Khona eBhayibhelini. Right. uThamusi ngulo celebrate nge-25 kaDisemba kuthiwa yiChristmas. Sivana? Nge-25 kaDisemba ii-pagans zazicelebrate ukuzalwa kukaThamusi. Yi-celebration ye-pagan yonqulo zithixo iChristmas. uJesus i-tracing yakhe wazalwa ngoSeptemba. Mna ndiyigcina igazi lam ngoSeptemba liyatshintsha. uYesu khange wazalwa nge-25 kaDisemba. Kuselebrethwa ukuzalwa konyana wobuhenyu uThamusi. Ezinkonzo ofika kukhona umuntu ekuthiwa nguMaria ephethe usana ngobuxoki. Laa mntu uphethe usana ngumkaKhushi, uSemiramis, ngulwalala nonyana. Olwasana noluba luphethwe phaya ayingoYesu, nguloThamusi ozalwa ngunyana kamama uNimrod.
La 40 days izilwayo yekalente ikhula ngokudliwa kwenyama yakho. Okanye hem. Zonke inkonzo ezinelente azazi ba ulente nguthamusi ba celebrate ubuyeni. Yintoni abangela uba sikhonze pho nge-25 kaDisemba senze Christmas yethu? Kwaye kwathiwa uba ngenxa yokuba eli siko le-event ithandwa ifuna namakholwa iwakhukulisele kuyo. Then amaKrestu elo xesha agqiba kulokuba nathi masicelebrate uKrestu thina. Abona besenzela uthamuzi, thina senzele uKrestu. Why? Sizawushiywa because abantu bethu baya kulaa nto sa-endapha nathi sikhonza nge-25 sathi Christmas Day. Akuyonyaniso qha sasinto loba singadliwa yi-paganism kathamuzi. So yinto eyaqulunqwa yaqulunqwa ngamakholwa elo xesha ezama ukuseva amaKrestu ekuyeni ebunqweni bani uthamuzi. So noThixo eyendosa loo nto, but ayonyani loo nto. That's why ikufuneka uthandaze kakhulu nge-25 because uSathane azeke celebrate into zakhe, idate yakhe. Luninzi ulahlekiso ezicaweni ze-religion apho zikhonza i-pagan worship bebabona kuKristu. And njengoba ngokusiya kumoya oyingcwele ento sizixela uba abantu ebecinga uba banqula uMariya bengazi banqula bani uSemiramis. Abantu becinga uba nguYesu lophaya obanjiweyo bengazi abantu unyana obuhenyi uthamuzi. Bayazi loo nto. Umuntu akhonze sazi uba ayonyani leseqaba. Apho bendiya khona ke ngoku bendiya apha eqhwaleni kwethu qha ndadlula nje. uYesu Kristu ukufika kwakhe ubezosilisha i-blessings parental blessings of Africa. Ndimameleni ke ngoku ndivale ngale ndaba. Ngo-1652 sakudala ke ngoku amazwe agcwala intlanga zahlukahlukana nangeThames from Genesis chapter 11. Siyayazi mos into yoba uNimrodi waba ligorha lezingela, wathi abantu bakhe ntoni iTower of Babel. Kuthiwa wayefuna ukuba babe negama, which is pride eyemelisa uThixo. Kwakaba le nto yabo le ncopho iyaphi ezulwini. Bazofika phi ezulwini because they were united because they were speaking one language. Babethetha language enye kucaba xa beza kwakhiwe iyaphezulu wathi uThixo masehle ukuze qale i-languages zohlukahlukane. I-first division was a divine division. Seven. I-first division Genesis chapter 11 was a divine division from God. Then wayiba uSatan i-division wayisebenzela for i-kingdom yakhe. Ikhona abanye. Initially i-division came from God and it was a divine thing, a divine division. Wayiba uSatan ba ndizawusebenza ngayo mna divide abantu bangamfuni uThixo wabo. Alright, move on kamnandi namhlanje. Okay. Niyabona masibaba bangcwele bo abantu the babelwe uJafet, Europe, Australia, America. uShem unikwe
i-Asia. Okay, masizapha yintoni le bangcwele endikhalisayo ngo-Africa back to God? Ningqamele ke ngoku ndizabula nto endithume nguThixo enga-understandwayo. Ngo-1400 sakudala ke ngoku bangcwele i-Afrika yableswa selekhona uYesu, but ayikayiboni ingebo i-Afrika uba kukhona nengebo engaphantsi, isadla ingebo engaphezulu. Bekuhluthwa e-Afrika, ityebile Afrika. Ama-Afrika awazange azibone izimbiwa kuba bezingaphansi. Ama-Afrika abe esadla ngaphezulu, umhlaba uthumile. Nikhona abangcwele, hamba nami imphelisi. Ekungabonini kwawo kanti nehavila igolide ababoni baba batya phezu kwegolide bamelaphi. Ngo-1400 uPrince Henry the Navigator, uBartholomew Dias noVasco da Gama basuka ePortugal baya e-India bayofuna ispice, bazodlula apha ngaselwandleni eKapa. Kucaca on their way to India baphela ukudla, baba nesifo ekuthiwa sisikevi, bafa in numbers bengafikanga e-India. Then they decided to build a refresher station eKapa. Bafumana iKapa indawo enhle, bayibiza ngoba yi-Cape of Good Hope. Nikhona abangcwele? Bona abananto yakufuna mihlaba yama-Afrika. Bafuna bathini? Bakwazulu bafike e-India. Nikhona? Nansi lento amaKristu endifuna yazi. Ndifuna niyibambe bangcwele le transition. Le transition uThixo ayithe built in kum iqala kwi-information ka-1652. Ngomhla wesithandathu ku-April ka-1652, a man by the name of Jan van Riebeeck, nayo ikwi-route eyaphi e-India, yasuka yona yakubona eKapa, yabona i-natural vegetation yaseKapa, ubuhle bayo. Kuthiwa in the entire Africa ayikho indawo enhle njenge-South Africa in terms of natural vegetation and weather conditions for both in the world. Sibani? Bathe bakubona le ndawo bathi yo, indawo enje ihlala amabhabhari. What is amabhabhari? Nikhona abangcwele? Then nguYan van Riebeeck bangcwele ondenza ndibeje. Nanku wafona ebhala wabhala ethi yizani in numbers sizothimba nali lizwe lihle, akunohlala i-barbarians. Abantu bakwa-history bazawukhumbula inqanawa, ndikhumbula nje eyi-1 kwamani kuDromedaries. Zifikile ke ezinqanawa zilayishe ii-settlers kuzothenjwa umhlaba owawutyebe sengazi uba unantoni ngaphansi. Nihamba nam? Right. Ezi settlers zifika apha singama-Afrika. One, sihleli ngokuthandana, sihleli ngoxolo, sihleli ngobubele, sinenhlonipho, sinezidima, siyamoyika uThixo. Singama-Afrika siyamoyika ubani? uThixo. uJan van Riebeeck ufike wenza umthandazo we-covenant kuThixo. Because we never knew about covenant. Wangqina uThixo saphathwa ngabelungu. Mami kanti bangcwele.
ngifike kule ndawo yakuyo ngo-1884 yabe iAfrika sele yonke icoloniziwe. Nyandiva? Right. Ngaphandle kwamazwe amabili qha asindayo. One, yila Ethiopia neLiberia. Wonke amazwe ase-South Africa ayi-54. 52 countries, inclusive of East South Africa, were colonized. What was colonialism? Before ndiye kuyo, niyaqonda uba iyavela inegolide? Yes. Asiyazi golide? Ngo-1884 kwahlangana iBerlin Conference. Yintoni iBerlin Conference? iBerlin Conference kulapho kwabiwa kwacakathwa iAfrika yonke yazicolonies ze-America neEurope. Bakhona bangcwele? Right. Kuthe ngo-1886 sele lapho amabhulu ethileni ihlaba yethu already. Kwakhona ibhulu elibona i-deposits zegolide eWitwatersrand. Ngikona mangcwele? Ayikaziwa uba yintoni igolide. Kwave baphuma igolide pha ngaphansi wathi umuntu hey yathunyelwa phesheya lento yayopopolo batho yey siza sonke zange yayityeba kanje igolide yaseAfrika ukuze sibe no-Anglo-American mines. Zaqala ke ngoku izinto ezazibekele ukudliwa ngama-Afrika azange wasithi. Ama-Afrika asebenza ukuyigrumba nje xa ebethwa exhashazwa but enganikwa le nto befana uba ayayinikwa eyeyabo. Loo nto ke yabizwa ngoba yi-colonialism. Nasiqanicela ndizeka ngosenzothini zeka ngoku bangcwele sizawudila nale colonialism engunobangela ka-Afrika. Nikhona bangcwele? Afrika ngenxa ye-colonialism eyaqala ngo-1652 wohluthwa ezinto zine zenza ubu-Afrika. Wohluthwa iculture yakhe eyayithanda uThixo yobu-Afrika yoxuthwa kwafakwa iculture yabo. Kwaxuthwa iilwimi zethu zobu-Afrika kwathiwa zii-barbarian languages. Kwathiwa makusitenzwe eyabo sifane sizithethe nje zethu. Kwacolonizwa ntoni okwesibini? Ulwimi, language. Okwesithathu kwacolonizwa inkolo ebesimi ngayo kuThixo ekungazini kwethu ngaBhayibhile. Bazane yabo baqhube yethu ngoku sangamawequ asabamba bo-Afrika singabambanga nabo-West babo completely. Okokugqibela ngokufunyanwa kwemali yethu ebesingayazi kwaqala irandi kwathiwa yi-currency salinyazwa thunga yaqala ipower yemka kuthi because of imali. Waqala umuntu omnyama waphelelwa yipower. Mangani kabangcwele sizawuqala apha ngomso. Sizawuqala apha ngomso ndinibonise bangcwele ukuba i-colonialism is and was a spirit from the
ngisoso qala kule ndawo because ngifuna nihlaluthe ndithi into eyenza okokuba amagqwirha into eyenza okokuba uSathana athi mandiyife ndingazange ndasindiswa. Le information is built in. Le information yokhelwe apha kum so that sendidlulise kuni sivana. This is the beginning of transition ekudala nishumela ningayazi. Abazuphinde bakwazi ukunivala ngalendlela endinithisha ngayo. Abazukwazi ukunivala because your teaching yam is based on this bar. Okophumla bakuphiwe bayohlala bonwabile inyembezi sosuliwe soinhlungu bongendawo uSathana ukulawula one ngale religion itshintshiweyo wakontrola uSathana ireligion sebani ilizwe belivele liphethwe ngokumkani bethu kwaZulu kunokumkani kwaXhosa kunokumkani ebaSuthwini kunokumkani then kwangena ke ngoku ugovernment in place of the monarchs or kings. Siyabona? Then wasebenzisa ugovernment. Sicoloniziwe. Singena government. Sine kings. Ebezilawula ngokwe ethnic groups zethu. Zadityaniswa zonke ethnic groups zethu. Zawulawula ngurhulumente owakhiwe ngu-Antichrist. Walawula ngepolitics, which means uqale walawula ezonqulo religion. Sakhutshwa kunqulo lobu Afrika, safakwa kunqulo lwase-West, saphuma kwinto esasiyo before they came. Salawulwa ngu-Antichrist nge-religion. Kwakhutshwa ubukhosi, kwakhutshwa i-kings, kwafakwa urhulumente, government, wasilawula nge-government. Babona ubutyebi bethu obuyimali salawulwa ngantoni? Nge-economy. Batla nindibamba ndiyaphi. Yintoni i-transition? Yintoni injongo ka-back to God kasivala? U-back to God uzobuyisela Afrika ekoyikeni uThixo ukuze azofumana into athathe ubutyebi bakhe. Ndivala ngale note. U-Afrika back to God. One, uzobuyisela ubuntu, ubuzwe, ubuntu nendlela Afrika awayeyiyo kuThixo, ukoyika uThixo. Then kwakubuyela ukoyika uThixo, sizawuqala sibe nobulumko.
ngeke simoyise uSathane singaqalanga sanobulumko. Isiqalo sobulumko kukoyika uThixo. Sakoyika uThixo sawuzuza ubulumko angenabo ubani uSathane. Yiyo lento athi ngeke akwazi mina ukulicima igama, kodwa maka ndivalele ingeviwa lento. But uThixo ngoku has released an anointing yokuba ezi zinto ezilokhiwe kuni ndikwazi ukuzithisha nide niziqonde. Then is the beginning of transition. How many? How many? How many? How many? How many? How many? Hallelujah. How many? How many? How many? Ngokuthi every time bendithisha ezi zinto beziphele lapha ngaphakathi, bakuphuma ngaphandle bebevalwa, and mna ibindenzela ubuhlungu kuba lento ndiyayiva uba anide niyifumane ni-understande yaye i-transition utshintsho beluxhomekeke ekubeni nindive lento niyoyiphila niyenze kuzoncedakala abantu abanindithe kwaqalwa ku-120 kwayiwa ko-70 kwaya kwe-12. What if Esther chapter 4 verse 14 ukuba nithe maKristu nahlala nathi thu ngeli xesha apho uThixo azityhila kuni as the pioneers of this vision. uThixo mna Gcobani Peter Mandikiza akazundibeka ityala loba phezu kwenu nabantwana benu. Sifuna ngosazi uba sivile uba lo myalezo ubuvalwa yi-convention yingqungquthela ehlala phansi kwamanzi phansi komhlaba kuliwa le message kaMadikiza uba noma sendiyithethile inganincedi lutho, but namhlanje ityhiliwe nje noba bangahlangana phantsi kolwandle bayaxoka. Le ndinithishe yona le ndizawunithisha yona from now soze baphinde bayibe. We praise, we praise your name. We praise your name. We praise
sinyisa umbongo kuwe. Siyabulela nyangele mihla. Siyabulela Thixo wethu ukusithanda kangaka. Sele singenzi kakuhle phambi kobuso bakho. Moya onamandla wonke. Gcwele Nkosi enhliziyweni zethu ukubonga. Moya onamandla. Ide yafika le mini. Oh, moya ngcwele. Siyabulela, siyabulela. Siyabonga. Siyabonga. Siyabulela. Oh, siyabulela Thixo wethu. Lento Nkosi bisithekele neneni. Besithi Nkosi siyazama ukuyimamela. Kodwa isuke ithi shwaka. Singazi ukuthi kwenzekani. Kodwa Thixo wethu sibona namhlanje. UDuteronomy 29 verse 29 esenzeka practical. Siyabulela Thixo wethu. Siyabulela sinyusa umbongo. Siyayisilisha ke ngoba ngegazi likaYesu. Ayisoze iphindiliwe. Noma uSathane ngethani. Kodwa namhlanje siyayisilisha ngegazi likaYesu. Oh, thank you Jesus. Wengcwele sizophuma ngalomsuku. uNkulunkulu wethu nathi zoba built-in lento ngaphakathi kwethu. Uyakhila uvumile. Namhlanje umuntu wonke okhona sele yokhilwa. Moya ngcwele siyayibiyela ngegazi likaYesu. Siyayibiyela ngegazi likaYesu. Mamela Sathane, awungeke uphinde uyifumane. Africa, back to God. Africa, back to God. Africa, back to God. Africa, Africa, Africa. Iyabuya, i-Afrika yethu iyabuya. Buyile bagcwele. Siyabulela uThixo wethu, sayithanda egameni likaJesu. Siyabonga Thixo wethu. Siyabonga mzali. Siyabulela ngakekho abantu khona. Siyabonga Thixo wethu. Izosabalala. Ayingeke iphinde ivaleke. Egameni likaJesu. Oh Jesus. Tata will never be the same again. Egameni likaJesu waseNazaretha. In Jesus' name, amen. Thank you Jesus. Bangcwele. Ndiyacinga uba i-first day Yes. obengekho ongayifumananga ekhasini andiqalile ngomso alikho ixesha. Ndiyacela uyivale emavona vini.